Lombok Dakwah TV, media dakwah menuju jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kari sekali adeq saq lebih semarak. Bulan Rajab, bulan yang damai. Banyak orang pergi ngaji. Jawab salam kurang rame, kita coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada, yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Akhinal kiram, nanda tuan guru, pas dengan pelungguh lupaq. Haji Nasrullah hafizallah. Bapak-bapak, para asatiz, asatizah, hafizallah, rahimakumullah. Dane-dane pengelingsir, pemuka agama kalih pemuka adat, hafizallah, rahimakumullah. Hadirin wal hadirat, jamaah bini laki yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedurung dewek matur, sepatah dua patah dari kata pengajian silaturahmi mangkin niki, terlebih dahulu yaq tang dawegang sareng-sareng menghaturkan puja puji syukur keribaan Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah wasyukrulillah. Bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala, sekecil apapun nikmatnya, utamanya nikmat sehat, nikmat kesempatan, dan nikmat yang tidak kalah pentingnya, nikmat iman Islam. Alhamdulillah. Nikmat sehat dan kesempatan siq tepicayang siq Deside Allah. Sehingga sampai detik mangkin niki, jelo mangkin niki, pelungguh tiang sami pulih kesehatan, kehidupan yang luar biasa. Maraq bahasa Tau Timuq, salon corona. Alhamdulillah. Niki nikmat yang perlu kita syukuri. Masih tetao ngiring berjamaah maraq tadah tegak niki. Masih tetao bersilaturahmi. Masih tetao ngaturang puji sembah kehadirat Allah Subhanahu. Inilah yang perlu kita syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Lamun tiang ngiring iling-iling saq Bawaan usia leq pelungguh tiang sami, wah te berangkat jok Sukabumi wah, alias dalam kubur. Pelungguh tiang sami masih segar bugar. Inilah nikmat yang wajib kita syukuri. Sekali lagi, alhamdulillah. Salawat kali salam ke junjungan alam Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq sampun membimbing pelungguh sida tiang dari alam jahiliyah, alam siq peteng dedet, ojok leq alam iman, alam siq menah tandur mangkin niki, sehingga pelungguh tiang sami boleh membedakan antara hak dengan siq batil, antara siq halal dengan siq haram. Oleh karena niki, moga-mogi pelungguh tiang sami poleh syafaat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Zaman mangkin niki teparan aran zaman edan. Menurut orang-orang saudara kita yang ada di Jawa. Zaman edan, zaman ora gada, zaman pecah belah. Oleh karena niku Allah Subhanahu wa Ta'ala ngendika di dalam Al-Quran surat Al-Fatah ayat 29. Pengendikan Deside Allah, tanda-tanda daripada umat Nabi besar Muhammad niki saq perlu mangkin niki ya tengiring kemas diri tiang pelungguh, jaga diri tiang pelungguh, adeq saq tulen jari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ngendika, Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwalladzina ma'ahu, dan pengikut-pengikutnya beliau. Siapa pengikut Muhammad? Pelungguh tiang sami niki pengikut Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-mogi oleh dunia mangkin niki jangka dateng yaumil hisab, adeq tetep jari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun maraq niki araq pire tandan dengan jari umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Menurut Al-Quran, pertama, asidda alal kuffar. Tengiring tegas menghadapi ajakan, aturan, cara dengan kafir. Ndaq tebai milu-miluan. Baik cara ngomongnya, cara berpakaiannya, laguq mangkin niki leq zaman ie potang matur, baruq mangkin niki zaman ora gada. Lueq dait tiang jamaah saq wah telang tanda umat sebagian. Bepot tiang matur maraq nike, bejilbab separo. Laguq jari kelambin you can see. Atau baju ketat. Anang saq ceredeh laloq ape? Meruan derim kemareqan. Itu jauh daripada umat Nabi besar Muhammad, berarti sebahagian daripada ciri umat sudah hilang sirna. Wah telang sebagian tanda, niki saq perlu tiang ngiring jaga bagus-bagus. Adeq saq tulen jari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua ciri umat Muhammad, ruhama'u bainahum. Saling cinta kasih sesama umat. Ndaq bae girang pecah belah. Apapun merek, kelompok, golongan, organisasi, pada hakikatnya semua kita umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq napa lueq mangkin niki batur pecah belah? Lueq. Gara-gara napi? Kelompok. Tu timuq laguq te jam adeq ndaraq. Dan ngumumang leq masjid, telah berpulang ke rahmatullah anggota Yatopah misal. Apa ni saq lainan? Eh, ndeq nanu tite dia uni. Mati saq lainan, menu masih ongkat saq lainan. Padahal hakikatnya kita semua umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irup leq dunia niki jamaah bini laki rahimakumullah, ibarat tiang pelungguh leq taman. Anggaplah irup leq dunia niki ibarat tiang pelungguh leq dalam taman. Taman niki ya pun indah, pun solah, banyak macam bunga, ijo, kuning, merah, dan sebagainya, dan sebagainya. Indah. Begitu juga tiang pelungguh di dunia ini. Araq kelompok A, kelompok B, dan sebagainya. Itu indah sesungguhnya. Jangan kita sampai berpecah belah. Ruhama'u bainahum. Saling cinta kasih sesama umat. Inilah ciri kedua daripada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siq ketelu tanda umat, tarahum rukka'an sujada. Selalu kita ruku dan sujud dalam menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam waktu yang sudah ditentukan oleh Allah. Tarahum rukka'an sujada. Selalu ruku sujud menyembah Allah. Yabtaguna fadlan minallah wa ridwana. Kita harapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam segala ibadah kita. Inilah ciri daripada umat Nabi besar Muhammad. Ampura agung sinampura. Ramadan sawi wah tiang tundang Nuzulul Quran leq Labuan Haji, Selong. Ternyata leq taoq takaq niki araq sopoq guru tao mpiaq tiket sorga. Kileq serin pante lauq Selong. Iya toq tiang nuzul Ramadan sawi. Cerita si kepala desa. Bapak tiaraq pengguruan. Lamun murid naparan ndeq puasa sebulan, mayah 3 juta. Lamun ndeq sembahyang sebulan, mayah 3 juta. Tebeng tiket sorga. Alah. Nie doang saq berebeng tiket sorga belum tentu. Konon perekit taing kungkuan. Bicara ilmu makrifat laguq bulat betis, bulat betek ni daudu. Juan tiket sorga. Iya kena ndang matur baruq nyengkan ora gada dunia apik-apik peta guru mangkin niki dia. Apik. Saq piaq tiket sorga araq. Mayah 3 juta sebulan sembahyang. Guru sembahyangan. Puasa sebulan 3 juta. Contoh apa kan? Guru niki lante telu wah piaq mbale pelik. Iya teketuanang siq jamaah waktu nike, kira-kira araq kenoh jalan dengan saq juan-juan tiket sorga. Wae ndaq jalan, ndaq araq. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang berjanji, "Hambaku tidak akan masuk surga karena amal, masuk surga karena redha Allah." Reda neneq buat mauq sorge. Ndeq karena amal. Kenapa? Dalam satu riwayat, ada dua orang bersaudara. Si kakaq, si pacun sembahyang, ngenah puase, sembahyang, baca Quran jangke bian, kemalem sembahyang, baca Quran jangke menah, ibadah. Si kakaq jangke piaq lante due taun beribadah. Kemudian si adiq perempatan taoq niru. Ngomong kasar segala macem. Nah, di satu saat, satu malam, si kakaq niki beruni berongkat. Adiq kejaq to leq perempatan doang taoq, jangke toaq. Mu berembe bae yaq jari lemaq, piran bae yaq pacu maraq aku. Ongkat kakaq saq leq atas. Pada malam yang sama, adiq niki entan muni endah. Aku jaq kemeni bae leq perempatan seni. Lemaq lat mate engkemu berembe yaq jaring. Kelalo be boyaq kakaq kelemaq sang saq bau jari dengan solah, sang saq bau jari dengan berangkat lemaq aru, ariq boyaq kakaq, kakaq entun boyaq ariq, yen dateng di tengaq-tengaq tangga dua-dua, polak tangga lante dua niki, geriq dedua, inna lillahi wa inna, mati. Setelah dia meninggal dunia, datang dua malaikat untuk mengadili. Malaikat si sopoq, ni kakaq santun ni dengan solah, dengan pacu pacak ko ni. Sopoq malaikat, ni saq baruq taek ni mulai jari dengan solah. Menurut sida berembe, kakaq seni jaq tiket sorga wah, neraka wah mau. Adiq seni jaq iya wah mau tiket sorga. Dondeq nini. Dua malaikat di nini selesai atau ndeq nini araq kesimpulan. Iya begejuh-gejuh lonto. Allah Maha Tahu perkara itu, maka Allah mengirim dua malaikat lagi untuk menyidang dua malaikat. Dateng-dateng malaikat saq due, "Assalamualaikum. Ada apa ini?" "Oh, begini, begini." "Ah, begini bagaimana kamar niki?" "Nie sentun ni emparan jari dengan isin sorga si bapak enti. Nie saq baruq taeken ni jari dengan solah isi sorga." Oh, kebodohne jari malaikat tu ni, malaikat saq muri dateng. Boyaq temeteran mai. Boyaq meter. Teikut ukur, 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 ukur. Lueqan lai lampaq semele jari dengan bagus oleh bawaq 5 meter. Kedian lai lampaq si entun boyaq adiq. Maka dua malaikat niki memutuskan bahwa adiq niki jari dengan solah, kakaq niki ndeq solah. Gara-gara aku. Pira nyari kadeq solah maraq aku, pacu maraq aku. Kata-kata aku itu salah. Yaitu riak. Akhirnya, dua malaikat niki ndeq mele terima keputusan. Maka malaikat saq dateng muri niki bersujud ke hadirat Allah. "Ya Allah, ya Rabb, ndeq mele teputusang hamba de kaji Allah." Au lamun menu antih. Itu sebabnya Allah melayangkan dua tiket dari sorga. Kakaq saq teparan pacu leq atas nike mau tiket neraka. Auzubillah. Adiq saq teparan ndeq pacu leq perempatan mau tiket sorga. Kakaq adiq merotes kepada Allah. "Ya Allah, ya Rabbi, ndeq dia tiket kaji niki. Kepacung ke sembahyang ni kakaq. Kepacung ke ngaji, kepacung baca Quran, puasa, dan lain-lain. Wen ndeq iya wah tiket tiang niki, ya Allah." Adiq menu mas. "Ya Allah, ya Rabb, ndeq ni iya tiket kaji niki. Badeq ya kakaq ke ngepe. Ndeq gua pacu tiang. Cuma kemelet jari dengan pacu." Apa jawab Allah? "Oh, kakaq senun, sirna pahala ibadah telang. Karena dia mengaku dirinya paling pacu. Iya, pun teputusang kakaq niki saq paran pacu secara syariat ndeq kena karena ada kata-kata aku. Silaq lamun tengiring paos Al-Quran, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Neraka wail bagi orang yang sholat. Neraka wail bagi orang yang sembahyang. Sembahyang yang bagaimana? Yang ada riak di dalam hati. Ngiring ape-ape pun sembahyang. Dendeq bayar ujub, riak, takabur, sam'ah di dalam hati. Sirna hilang. Fadilah pahala puasa tidak ada. Apabila dibarengi dengan ujub, riak, takabur, sam'ah, hubbul mal, hubbul jah di dalam beramal dan beribadah kepada Allah. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Berembe entan tiaq sedaq ate atau perasaan angen saq mele sombong atau mele riak. Dikala pelungguh tiang sami berzikir kepada Allah, coba belajar ukir kalimat la ilaha illallah di dalam dada. Apabila kita sudah mengukir kalimat la ilaha illallah dalam dada, insya Allah tidak akan ada unsur riak di dalam beribadah kepada Allah. Ampure. Lamun tengiring berzikir, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Bagi orang yang berzikir menyebut nama Allah, akan ditenangkan hatinya oleh Allah. Silaq. Tetapi bagaimana cara berzikirnya? Jantung niki kiri tahu. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ukir kalimat la ilaha illa Allah di dalam dada. Insya Allah akan hilang sirna ujub, riak, takabur, sam'ah, hubbul mal, hubbul jah di dalam hati kita sendiri. Belajar mengukir kalimat la ilaha illallah di dalam dada. Kalimat la ilaha illallah niki ada 12 hurufnya. Muhammadur Rasulullah 12 hurufnya. Sama dengan 24. Allah akan mengampuni noda dosa kita sehari semalam berkat membaca dua kalimat syahadat, yaitu syahadat tauhid dan syahadat rasul. Dan segala ujub, riak, takabur, sam'ah yang ada dalam hati akan hilang sirna apabila kita betul-betul berzikir. Kesilaq lamun tengiring berzikir, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ma'budu bihaqqin illallah. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. La ilaha illallah, la matlubu bihaqqin illallah. Tidak ada yang kita tuntut cari kecuali Allah. La ilaha illallah, la maujudu bihaqqin illallah. Tidak ada yang ada, hanya Allah. Metipaq no berzikir. Maraq niki. Itulah cara orang ahli syauqi berzikir. Di dalam kita berzikir itu, tanamkan rasa cinta dan kasih kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kasih sayang mendalam, yang mendalam. Itulah makna daripada zikir la ma'budu bihaqqin. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. Inilah di dalam berzikir. Oleh karena niki, hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah, saq paling penting di dalam solat niki adalah dikala pelungguh tiang sami mulai takbiratul ihram. Sendeqman pelungguh sami takbiratul ihram, siapkan empat hal juluq. Isiq telawan nafsu setan bares. Mbe siq empat sebelum takbiratul ihram? Ihram, mi'rad, munajat, tubaddil atau takallum. Empat juluq. Apa kenan ihram? Ihram itu karamkan diri di lautan keelokan sifatullah. Telangang awak niki juluq. Suara, penggitaq, pemikiran, hidup, hilangkan. Siapa yang muncul? Allah Subhanahu. Petelang awak niki juluq. Itu kenan, iye saq teparan aran ihram. Karamkan diri di lautan keelokan sifatullah. Siq kedua, mi'raj. Mengangkat pikir dalam mengingat Allah yang kita sembah. Itu maksud mi'raj di dalam, siq ketelu, munajat, berhadapan dengan Allah. Siq keempat, tubaddil, menyerah diri kepada Allah. Ya pun dalam takbiratul ihram niki, usalli bimakna iman, lillahi bimakna tauhid, Allahu Akbar bimakna makrifat. Di dalam takbiratul ihram. Apabila di dalam takbiratul ihram niki, sebab yang wajib di dalam takbiratul ihram niki araq telu dia. Baik secara syariat maupun secara hakikat. Mbe ie siq telu, saq dalem takbiratul ihram niki ndeq kanggo telang, yaitu unin saq kena usalli fardaz zuhri, yaitu kasad, ta'rad, dan ta'yin. Enggak nentah wajib. Aku sembahyang perdu asar, enggak nentah wajib. Unin saq kena andang kiblat empat rakaat turut imam niki selapuq sunat doang. Yang wajib adalah unin saq kena aku sembahyang perdu asar, aku sembahyang perdu maghrib. Inilah yang wajib di dalam takbiratul. Ie oleq bebase ulama tasawuf, usalli bimakna iman, lillahi bimakna tauhid, Allahu Akbar bimakna makrifat. Iman, tauhid, makrifat. Nentu dengan saq sembahyang niki saq tican iman side-side Allah, kuat iman. Saq tesembah adeq teketan Allah yang wajibal wujud yang kita sembah. Makrifat adeq tekenal Allah yang kita sembah. Menang. Ie pengendike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yasihhu salat illa bi ma'rifatillah." Ndeqne sah salat wajib, salat sunat, lamun ndeqman ketaon Neneq saq yaq tesem. Ie mput wajib belajar sifat 20. Mbe entah wajib sifat 20, mbe mustahil, mbe harus. Adeq saq tulen kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita sembah. 20 wajib, 20 mustahil, sekeq harus. Inilah Allah yang perlu kita kenal. Siapa Allah yang kita sembah? Allah yang wahdah. Neneq siq sekeq. Yang laisa kamitslihi syai'un. Yang satu zat, satu sifat, satu af'al, dan satu asma. Yang kita sembah adalah Allah yang wajibal wujud. Zat yang wajib ada. Ie Neneq saq tesembah. Ampure. Dikala pelungguh sami tahiyat, ie taoq bonoq. At-tahiyat jangka tutuq, kemudian baca syahadat. Dalam membaca dua syahadat niki, nentu adeqn tepat maraq unin saq baca dait di dalam ati. Ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Ia pun sah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah selain Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Elaq ngeraos maraq saq baruq, asyhadu an la ilaha illallah, ate ngeraos di balik dalem, karena tiada Tuhan yang disembah selain. Ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan, lamun sekedar baca doang, laguq ndeq tamaq ojok ate di dalam bertahiyat, bersahadat, ndeq man terima sembahyang siq Allah Ta'ala. Ie taoq bonoq. Ie taoq kesimpulan. Ie pun tiang pelungguh sami niki tejuluk di dalam ibarat abid. Al-abid wal ma'bud. Ite saq nyembah dait saq tesembah, yaitu Allah. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Alangkah indah dan mulianya ibadah salat, sehingga salat niki teparan aran tiang agama. Teken agama, kesimpulan agama. Sehingga dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq lima taoq toq tengeraos di Deside Allah Ta'ala dalam sembahyang di dalam suratul Fatihah. Lima taoq. Ndaraq toq tengeraos lainne. Hanya di dalam suratul Fatihah. Dikala pelungguh membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, apa jawab Allah? Hamidani abdi, manik Deside Allah. Itu makna berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh bebaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah menjawab, "Hamidani abdi." Telah memuji hambaku akan ndeq aku. Aku ndeq kiaq lupaq puji panjak. Ie pun araq aran puji hadis bagi hamba memuji Allah. Puji kadim bagi hadis, Allah memuji hamba. Ar-Rahmanir Rahim. Asna alayya abdi. Luar biasa hambaku, kata Allah. Sudah mengangkat derajatku. Maliki yaumiddin. Lamun makna Maliki yaumiddin niki, dua pendapat ulama di dalam ilmu tafsir. Lamun belo me ntan tebaca, Maliki yaumiddin, Allah Ta'ala ngepeang jelo kiamat. Kalau pendek mimnya, Maliki yaumiddin, Allah Ta'ala jari raja jelo kiamat. Maraq niki. Menurut ilmu tafsir. Mbe bagusan beloan mim dait kontean? Bagusan beloan. Maliki yaumiddin. Allah Ta'ala ngepe jelo, lebih berhak dengan si ngepe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau, ya Allah, yang aku sembah, dan Engkaulah tempat aku mohon pertolongan. Nyembah juluq jok Deside Allah Ta'ala poq tengendeng. Ni salaq pejuluq ngendeng juluq. Ya Allah, kepeng, wah, telu karung neneq. Sembahyang ye Senin Kemis. Entau bae cantik si Allah Ta'ala. Jadi permohonan kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala adin sesuai dengan perbuatan. Nilai Allah keluar endeng jok neneq. Sembahyang jok Senin Kemis. Kabot tengaji tutuq inaq. Pengendeng jok ya Allah. Jelo mati mako selangko ni atau orang niki ada mesaq doang apa panen melih. Inilah dunia. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Di dalam membaca suratul Fatihah niki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unin pelinggih sami atau basa pelungguh sami di dalam sembahyang, di dalam Fatihah, maka Allah menjawab, "Hadza baini wa baini abdi wa li abdi ma sa'al." Antara hamba dengan aku, apapun yang diminta oleh hambaku, wajib hukumnya aku berikan. Bejanji Deside Allah. Silaq tepacu bepati Deside Allah Ta'ala. Napi je ya tetunas. Allah sudah berjanji, diwajibkan akan menerimanya tiang pelungguh. Lima taun tun berjanji Allah Ta'ala bareng tiang pelungguh di dalam suratul Fatihah. Silaq napi je tetunas, tetunas Mekah, tetunas ilmu jaga silaq tunas. Sang naraq tunas bebalu jaga tunas silaq. Kanggo di dalam lagu lamun tenunas lainan dunia jaq di dalam sembahyang niki ate tekadu ning kanggo siq suara. Lamun siq suara jaq batal sembahyang. Nah, niki contoh. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah, ia pun tanda-tanda Islam niki adalah adeq tengiring taat kepada perintah Allah. Itu tanda Islam. Adeq tetep berjamaah salat. Maraq sekadi pengendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dendeq tebae ndeq berjamaah salat. Karena manfaat fadilah salat secara berjamaah 27 ganda. Lamun mesaq besaq te sekeq mauq tete. Lagu dendeq maraq papuq acah taran to tinggal, to timuq. Mula gene milu salat berjamaah. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan telang. Ya, maka ke kembe dampo dendeq wah taek berjamaah side leq masjid. Kelain kadu ayat miskin imam nun susah-susah lonto poroq koni. Kembe imam kadu ayat miskin, milun tesusah uni. Kemelet ke kita saq kadu ayat saq sugih-sugihan, engkah saq susah lalo uni. Papuq acat aran. Mbe kenan ayat miskin? Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Paran ayat miskin. Ande nuang ngaji paran tia makna, paran di doa di miskin. Sangkan dekrasi wah berimam di imam setia anji uni. Sayang susah kone. Sing poroq, sing talet dari ini jari uni. Iya, pokok betelah jari taek uni. Papuq kelesu maraq. Paran tia makna. Ada yang doa jeleng. Iya, pun dek tujuh gati adu imam setia anji uni. Salainan jaq lemaq jari imam ketaek. Papuq acat aran. Sai sai jari imam ansan wah patut nyandang ahli qari, bacaannya bagus, usul pekih tasawufnya bagus, wah nyandang jari imam. Dendeq tepipihang, timaq ayat miskin, laguq ndeq nia kena, ndeq napa doa ta miskin te. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Hidup di dunia niki wah tecontohang di dalam riwayat zaman khalifah lain. Yen wah terpilih khalifah menjadi pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yen angkat perdana menteri nani, menteri sekretaris misal. Wah terpilih kenane, wah tebaiat, wah jari khalifah. Nane yaq kangkat menteri atau pembantu li pemerintahan. Ia pun empoh telu dengan. Dimin wah terpilih. Sai saq empoh telu dengan niki termasuk dengan si solah-solah saq pacu-pacu. dengan saq ahli fikih, ahli usul, ahli tasawuf. Laguq aran ndeq cocok, cuman ahli. Apa aran? Ambut, ambat, ambit. Ndeq sebut datoq, ndeq sebut ustaz, ndeq sebut tuan guru. Manusia jamaq-jamaq ndeq mele teangkat, ndeq mele terpuji. Ngarang saq terune biaran empoh kone. Ndeq empoh je ustaz apa. Yang tangkat jadi perdana menteri. Dateng. Ambut, ambat, ambit, saya tuan raja. Sekarang saya tes Anda kalian sebagai menteri pembantu saya. Siap kalian? Siap, tuan raja. Nah, nane lalo pada meken beli karung terigu. Pada-pada sekeq. Berangkat ambut, ambat, ambit. Yen dateng peken, ambut jaq solah-solah beli buah-buahan. Tesuruq penoh isiq buah-buahan. Buah apel, buah apa napi aran, anggur, buah jeruk dan sebagainya siq bagus-bagus. Ambut nie jaq saq nganten beli, saq solah-solah. Saq masak lat, saq masak kari seminggu, saq masak kari 2 minggu, saq masak kari sebulan, bih ndeq beli sini ambut. Saq nomor dua jaq ambat, setengah solah, setengah jaq wah loas. Solah ngerumun to peken. Baruq jari datu selapuq mele tebeliang. Paran tejari kaken datu, jari kelor datu. Padahal ie tetes. Terus ambit jaq ndeq meli ni. Tuh bucung peken saq wah teteh. Aduh, ite ndeq te meli tie tuh tengaun-ngaun. Wah loas doang. Yen pada siap penoq karung pada uleq menghadap tipaq raja. Ampure raja ngaturang, paran te ngaturang. Ndeq ngaturang tipaq aku. Ketes balik nane, base raja. Terus, nane ke penjara side sebulan teluq. Ndeq kanggo liq penjara nu dua dengan, satu orang, satu orang, satu orang. Dan ndeq kanggo tejangoq siq keluarga. Cukup jari sangu deni sepadan sekarung-karung buah. Oleq tu oleq side petitis saq due. Ambat, ambit. Pelot kenane jun. Ndak tadah tu. Tame bui ndeq kanggo tejangoq. Ambut joleq baruq tame oleq santi ni. Saq masak lemaq aru araq salat seminggu. Jangke sebulan maiq meres pendait. Nah, ambat jaq araq seminggu ngaken saq solah. Araq lueqan lenge beli, setengah lenge, setengah solah. Momot setengah bulan ndeq mauq mangan, jangken kolera. Ambit jaq oleq baruq tame oleq mejan. Ie nangis-nangis lontoq liq bui. Gamaq ina, kena kendeq nie tipaq. Ie lontoq ambit. Yen tutuq sebulan, ndeq tao lengkah kerendeng saq sugul. Ndaraq balung. Dengan uleq tipaq balen wah tetes, nie jaq puskesmas lah. Dan ini sehat aru. Sai saq lulus? Ambut. Nah, ialah misal leq tiang pelungguh sami saq irup leq dunie niki. Lamun solah jaq ising karung, solah seno lemaq tu, selamet. Lamun lengeq jaq ising karung, uli lapah seno tu. Niki contoh dalam sejarah. Sila iya tengiring sengaq leq dalam hadis Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq dunie niki juluq taoq tesuruq nyesel. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Hisablah diri kita dulu sebelum dihisab di yaumil mahsyar. Berembe entan te hisab diri. Seberembe entah tuah siapang ndiq amal ibadah saq jauq uleq jok Deside Allah. Dalam usia yang begitu panjang, pire wah sadang? Karing pire jelo, pire bulan, pire minggu pete uleq jok Deside Allah? Apa kuah nyandang patut wah tejauq sang wai? Itu cara mengoreksi diri. Nani li dunia niki. Lamun tuah li dalem kubur, edaq tadah tenyesel. Ndeq tetau. Sengaq li dalem kubur niki, ie tengiring ngantih amal ibadah saq wah tegawe di masa hidup di atas dun. Ie pun araq kasidah dengan toaq laeq. Kasidah uni cara laeq berembe lawas. Nggih. Apa awis leq bawon gunung, awis tandal araq sebantal. Apa tangis leq dalem kubur, tangis amal ndeqman dateng. Ndeq naraq amal yaq nantih sebenarne dua siap leq dunie. Ketungkulan sibuk isiq dunie. Sampunang saq ngiring kalah isiq dunie. Kesenengan dunie niki adalah sekejap mata, kalaupun dibandingkan dengan kesenengan di akhirat kelak. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul. Hidup di dunia ini kesenangan sementara. Ibarat kita mimpi, ibarat saq pengantenan 3 bulan. Munah 4 bulan tuah pengantenan jauh. Engkah tuah saq anu lalo. Mun saq ndeqman 3 bulan jaq teparan aran, napi aran, Ustaz? Masih baru. Sekediq-kediq, "Halo sayang." Unin seling empoh. Demen wah betian lemaq engkah kena halo sayang. Inaq Belinda bontet baru on. Itulah dunia contoh. Araq seberaq lamun kesenengan dunia. Lamun kesenengan akhirat beribu-ribu tahun, berjuta-juta tahun. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Terakhir daripada tanda-tanda umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bercahaya muka dan dua tangan min asaril wudu. Itulah tanda umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil hisab nanti. Ie nyale raq, ie nyale. Saq ape ie nyale? Bekas uduq maraq sekadi pengandikan Rasulullah sallallahu, "Tawadda kama raaitumuni tawadda." Uduqlah umatku kalian seperti kalian lihat aku uduq. Ini pesan Rasulullah. Berembe entan Rasulullah uduq? Dikala beliau membasuh muka, di awal juzuk muka leq lepas aiq Rasulullah. Dikala membasuh tangan, awal juzuk. Ni oleq geriq aiq jeding juluq. Laguq separuh kita jaq te oleq. Oleq begeriq aiq. Bukan begitu cara Rasulullah. Lamun tepentun aiq ande nebong atau jeding, niki. Awal juzuk tangan. Awal juzuk muka niki, ie oleq mulai lepas aiq. Lamun kaki naik, li awal juzuk atin, li ranggot. Itu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia wudu. Berbeda pendapat Imam Syafi'i dengan Imam Hanafi di dalam membasuh kepala. Imam Syafi'i mengatakan, lamun wah rase suat due jaq sah wah. Basen Imam Syafi'i. Imam Hanafi, mbe jaran bulun otak. Selapuq bulu harus tepupuq, basen Imam Hanafi. Enggak berbeda cara nuduq Imam Hanafi dengan Imam Syafi'i. Kanggo tekeno bertaklid ojok Imam Hanafi atau Imam Hanafi bertaklid ojok Imam Syafi'i, boleh-boleh saja. Mbe contoh, pok tekanggo bertaklid, lima syakkatin bahasan kitab fikih. Lamun te dalam keadaan kesulitan. Mbe to kesulitan, waktu tetawaf leq Ka'bah. Tekadu uduq Imam Syafi'i, lueq bini kance tetawaf, bekintur. Dini ni tutuq tawaf. Maka boleh kita bertaklid kepada mazhab Imam Hana. Piran tuq tu mulai? Wah saq mulai uduq. Ndeq kanggo wah saq bekinturan, aduh, Hanafi aneh, ndeq. Sendeq teman uduq. Aku uduq secara mazhab Imam Hanafi. Tao beda waktu bisa otak. Lain-lain jaq pada. Bismillah. Dalam hadis lain Rasulullah sallam ngendika, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah umatku seperti kalian aku salat. Lihat aku salat, kata Rasul. Bagaimana cara Rasul salat? Di dalam ilmu fikih ada yang sempurna uduq. Dalam ilmu tasawuf ada ikhlas. Dalam ilmu usul ada teketahuan neneq saq gen tesembah. Itu cara Rasulullah di dalam salat. Karena salat niki bedoen potongan saq aran sembahyang niki. Berembe ruen potongan saq aran sembahyang? Berembe ruen dengan saq sembahyang? Ruen dengan saq sembahyang senoq maraq ruen Muhammad. Aran dengan saq sembahyang Ahmad. Ahmadun wa Muhammad nama syariat, Ahmad nama hakikat. Jari sembahyang senun bedoen bentuk. Jadikanlah salatmu sebentuk Ahmad dengan Muhammad. Ruen dengan sembahyang maraq ruen Muhammad. Mim ha, mim dal. Aran dengan saq sembahyang maraq ruen Ahmad. Alif ha mim dal. Ahmad jari. Lamun tuah tao sembahyang berbentuk Ahmad dengan Muhammad, haram mutlak tersentuh siq neraka. Ndeq bani. Jangankan neraka, malaikat dalam kubur Mungkar wa Nakir pun ndeq semen rapat. Nah, ini ya yang perlu kita gali. Bagaimana cara salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah umatku seperti kalian lihat aku salat, kata Rasul. Berembe enten salat Nabi, ia pelajari tiga kitab usul fikih dan tasawuf. Sehingga di dalam sembahyang usul fikih tasawuf ni tama di dalam sembahyang. Usul tama dalam sembahyang lima. Tasawuf tama jok dalam sembahyang dua. Fikih tama jok dalam sembahyang lima. Jari 12. Iya, teparan ilmu 12. Berembe entan te tama fikih jok sembahyang lima. Adeq-adeq kena-kena entah tegawe fikih seno. Yaitu sah batal makruh mubah seno kena. Saq tama jok usul lima, adeq kena entan takbir, adeq kena entan baca Fatihah, bersalawat, tokol tahiyat dan sebagainya dan sebagainya. Iya tama jok dalam sembahyang. Pira tama tasawuf jok dalam sembahyang? Dua. Mbe iya saq dua? Napi dan isbat. Apa tenapiang neneq? Saq kancen pada api. Iya tenapiang. Isbat, apaq tetepang Neneq? Zat wajibal wujud. Iya, dua tama oleh tasawuf. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah, luar biasa sembahyang. Paling banyak entan terbahas di dalam kitab niki, paling belo masalah solat. Kenapa? Karena solat niki adalah lolo bening Islam. Bila solat kita benar, amal ibadah saq lain akan ikut benar. Seperti puasa, haji, zakat, dan lain. Lamun solat ndeqman tepeng, jangan harap ibadah saq lain akan diterima Allah. Ia pun wajib tejuluq petepeng sembahyang. Sehingga di dalam kitab ulama ngendika, apa yang wajib sebelum wajib, apa yang wajib di dalam wajib, dan apa yang wajib di antara dua sunat. Niki ulama tasawuf bebasa. Wajib sebelum wajib, wajib tejaq sembahyang. Laguq apa wajib sendeqman sembahyang? Ilmu. Lamun ndeq tekadu ilmu sembahyang beramal, ndeq terima isiq Neneq. Jari saq wajib bejulu, walaupun wajib sembahyang, laguq saq bejulan wajib sembahyang adalah ilmu. Leq dalam kitab Zubat, ulama bebasa, "فكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل." Barang siapa yang beramal dan beribadah kepada Allah subhanahu wa taala tanpa ilmu, ndeq tekadu ilmu, ndeq tuah belajar, أعماله مردود, amalnya ditolak oleh Allah, لا تقبل, tidak diterima sama sekali. Bahasa ulama di dalam kitab Zubat. Oleh karena niki, ilmu wajib kita tuntut. Lamun te ndeq tuntut ilmu, berarti seden wah Islam niki. Karena menuntut ilmu hukumnya wajib, ia tandan Islam. Lamun te ndeq mele tuntut ilmu, seda wah Islam. Araq empat saq nyedaq Islam. Mbe ie saq empat? Pertama, ndeq tebedoe ilmu. Siq ibadah. Saq kedue, bedoe ente ilmu laguq ndeq temele amalang. Saq ketelu, taoq ndeq bedoe, ndeq temele beguru. Saq keempat, ndeq teputi demen gitaq batur gaweq bagus, seda wah Islam. Ni zaman mangkin niki lueq wah ciri-ciri Islam saq seda. Mbe misal, uiq-uiq wah terjadi leq Lombok Timur, bagiq nyake. Wah, ada makam-makam dengan alim saleh. Barang makam Taim Basong dan sebagainya. Seda Islam. Bukan begitu cara orang Islam. Iya, tiang matur maraq soneq, pande-pande pelungguh sami cari guru di zaman mangkin niki. Banyak sekali yang direkayasa. Zaman mangkin niki teparan aran zaman akhir. Leq zaman Rasulullah teparan aran akhir zaman. Mangkin niki zaman akhir aran. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Siq terakhir, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqn peberat tiang pelungguh sami di dalam beragama Islam. Santai-santai. Di dalam perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembeq nampuq lime taoq dong perintah siq Neneq sembahyang. Kalaupun dibandingkan dengan nabi-nabi yang dahulu, padan sewaktu. Mun tiang pelungguh jaq lime dalam sejelo semalam. Ie pun beketuan batur gereneng lepak. Ie tu tiang ngaji tu. Tuan Guru, napi? Ndeq te bau beregaq. Apa? Saq liman no marentan Nabi Ibrahim, pe Nabi Yunus kan pada sewaktu-waktu no ndeq mau marentan senunu. Kedung senyengka ngopen ya ada saq molah. Mun sida mele beregaq jaq neneq kaji senu lai boyaq belakoq. Ndeq tiang epeng kewajiban. Neneq wajibang ta sembahyang lima waktu. Mun sida ite te belakoq nih neken. Mele maraq cerita Nabi Ibrahim laeq kan mauq zohor. Nabi Yunus mauq asar. Nabi Isa mauq apa? Magrib. Nabi Musa mauq Isa. Nabi Adam mauq subuh. Lah, uni batur geleneng. Papa subuh-subuh nanden tendeng uni. Saq molah gati. Ndeq bau tadi uni tangkene. Ndeq bau neneq wajibang saran sembahyang. Tetapi walaupun dia dapat sama-sama satu waktu, tetapi berat dalam melaksanakan. Beto berat. Anden sida lalo jok Tanah Awu atong jamaah haji. Pok tedait si waktu zohor to, dia de kanggo sembahyang to Tanah Awu. Wajib de ule ojok liq niki, apa aran gubuk? Tibo Siso. Neng kanggo sembahyang Tanah Awu. Anden bedah nejis pakaian solat, deng kanggo tepopok, tegunting pun tesalin si bakal lain. No, tau beda. Sekeq jaq laguq berat. Itulah di zaman nabi-nabi dahulu. Kak, umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepicayang sida-sida Allah lima waktu di balik niki mempunyai hikmah yang sangat dalam. Zohor empat, asar empat, zohor bagian Nabi Ibrahim, asar bagian Nabi Yunus empat rakaat. Sai-sai wah selesai solat asar pada pahala di dua nabi. Empat dait empat sama dengan balu. Lianna babul jannah samaniyah, manik Rasulullah. Lawang surga araq balu, lamun wah kena entan sembahyang zohor dait asar, buka lawang niki. Saq balu mbe-mbe jalan mele tama. Itu hikmah. Magrib telu bagian Nabi Isa, Isa empat bagian Nabi Musa. Sai-sai sembahyang magrib dait Isa, tetutup lawang neraka siq pituq, timaq melet tama ndeq tebeng siq malaikat. Berkat sembahyang magrib dait subuh dua rakaat, pengampun sejelo semalam. Allah menciptakan hari dan malam. Alhamdulillah, inilah kelebihan umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah wa hafizakumullah. Mungkin wantah sampunika pacang katur, yen menawi sisip atur dewek titiang dari awal sampai akhir, ngelungsur ampura agung. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lombok Dakwah TV, media dakwah menuju jannah.